langue calcinée. Avec les moisissures de grands écus éraillés. Arrachez-moi, je ne peux plus respirer. Thank you.
panneaux disaient non, pas ça, non. Trop tard. Oui, trop tard. Vraiment trop. Tout nu. Après le grand souffle, voyons les balancements risibles de brindilles. Considérez que des monceaux, si l'on veut, de ténia, coulés amorphes des flancs bouffés de l'homme, gredouillent les petits frères posthumes. Mon pauvre crapaud populaire, te retourner les soies de la langue pour t'arracher sec les capsules du cri. Voyons, Jérémy, n'exagérez pas, mon ami. Peur ? Mais de quoi ? Cette chaîne venant du fond des mers, c'était la vie quand même. Un revenant presque entier de l'espace tondu à ras, roi dérisoire des basses eaux, mon crâne décharné surnage, Ijbin Alain. Alain! L'herbe divisée, ô région des guerpilles, évacuant leur sable, pah, Guernica, on dit bien mieux! Trop tard, lecteur des journaux de la veille. Les mots, hier, agrégat fugace, les mots foutent le camp. L'insecte seul, au grand complet. Une flaque d'eau, la dernière, qui ne peut pas même rester dans ma main. Beau travail. Ne devait-elle pas être propre, garantie? Encore un week-end meurtrier et toujours pas d'autoroute. Vos chapelets, inutiles maintenant, claquent-ils des dents? Trop tard, danse ma jambe perdue. Tiens, toi, là-bas, avec moi, compte à partir de la gauche, cinquième rang. Atmo, septima, one, two. C'était d'ailleurs dans tous les journaux. L'anti de Spinoza. Aboutir à ce point. On m'arrachera plutôt la langue. La crique procède. Déglabis. Le gouffre se gobe. Vous ma torsade. Qui in tecto non descendat. Votre jupe galope plus vite que vos jambes. Votre viscère grimpe 4 à 4 avec sa rupture. Vous l'avez bien voulu.